Oh guys, kita berangkat guys sekarang guys. Jam 2.59, jam 3 kita berangkat. Berangkat ke puncak Upas, Tangkuban Perahu. Suhu masih 18 derajat. Karyawangi. Hati-hati, telepon darurat, rawan pohon tumbang dan rawan longsor. Anjay. Yun. Tuh, pas 1 KDK 16. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa ya? Coba lihat sini Mas. Ini bisa sih buat ngecamp kayaknya ya. Ini bisa buat ngecamp. Ya. Pos 1, pos 2, pos 3, pos 4-nya. Coba kita lihat dulu guys. Dan saya sambil lanjut guys perjalanan. Pos 1, 2, 3, 4. Warung belok kanan. Ayo. Nanti ada warung belok kanan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada tulisan puncak nah. Puncak kanan. Ini jam 3 nih. Nah. Pendakian via trek 11 puncak Upas. Let's go. Ini ke belakang. Let's go. Vegetasinya kayak gini sih guys. Udah mulai paku-paku pohonnya. Udah mulai besar sih pohonnya Assalamualaikum. Pinus ya, masih pinus. Karet pinusnya. Karet pinus. Sekarang tangan lihat kan. Pinus tapi nah. Pinus no. Pinusnya. Kayaknya kayak tangga-tangga gini sih guys. Mudah-mudahan kita dapat sunrise. Silakan nyari ini. Silakan nyari. Karet pinus. Iya karet tapi. Tadi ya penas. Penas.
Tapi ini gede mah. Iya kalah tapi juga pinus ya. Ada tangkal pinus guys. Bareng no. Bareng. Olah tutup jalurnya. Ada tulisan puncak. Tulisan puncak guys. Di sini ada petunjuk lagi. Tuh. Nah, lanjut. Tenang no. Karungnya. Ada karung guys di depan. Karung yang iya. Lumayan guys, sampai guys. Baru beberapa menit perjalanan. Ayo. Aku nak orang kan. Mana kiri? Vegetasinya masih sana-sana. Kita jam 3, berarti paling awal. Ini belum ketemu orang guys. No? Hah? Bareng. Bareng. Malah ketinggi. Kecil ya tuh. Nyorot jalannya. Masih pinus-pinus sih. Ini vegetasinya udah mulai terbuka sih guys. Pandangan tuh. Yang tadi jalur sepeda berarti. Salah tadi mah. Aduh, ada lumayan guys lumpurnya. Ini nanjak kayaknya ke atas. Wow, tanjakan. Waduh. Belum nemu orang guys, kita cuma berdua doang. Wah, udah ini. Udah terbuka. Ya. Tapi di depan kayak ada lampu-lampu guys. Yang nanya. Guys, ada lampu guys, kelihatan guys. Kayaknya ada yang camping deh di sana. Ada lampu tuh di dalam sini. Ini pohon pinusnya besar,
Ya ada lampu ya. Kayaknya ada yang camp di situ deh. Tapi nggak tahu juga sih. Pinus besar-besar banget pohonnya. Nanti kita full rekam siang guys. Ini malam mah Lama nggak terlalu guys. ya enggak Ini kebun teh. malam. Nah ini kan tanya Heeh. kebun teh guys. Tuh. Ini kayaknya sini deh terus. Soalnya jalannya bagus. Tuh jalannya. Ini buat camp cuman nggak break teh. Ini pohonnya besar-besar banget. Assalamualaikum. Pohon apa nih no? Besar banget. Besar banget pohonnya guys. Lumayan ayo cok. Guys, jalan guys. Lumayan lumpurnya. Ya, paling sekitar 20 menit lah malam merekamnya. Soalnya ini agak lumayan sih guys. Ini trek 11. Kita nanti belok kiri guys. Orang derep no. Orang derep. Ayo jangan ke sini guys, yang ada kanan guys. Kiri dulu guys. Kayak di Patuha berarti kita melewatin ini guys. Melewatin apa no? Kebun-kebun teh nih. Kebun teh. Tuh kebun teh semua tuh. Kebun ini. Pinus. Oh tadi ke sini jalannya salah. Ke situ mah. Ketika dia benar. Bener yang bener ke kanan. Soalnya treknya lumayan sih guys. Ya kayak di Gunung Patuha persis ini. Yang ke puncak Sunan Ibu. Teh hunkul ya luas. Iya ente. Teh aja guys banyak. Ini suhu tadi aku lihat menyampai 16-15 derajat. Lumayan sih guys. 15 teh berarti tiris. Tiris 15, 16, 18. Cuman stabilnya 18 derajat guys. Ini pohon pinusnya besar-besar. Terus kita mudah-mudahan ada tanda di depan guys. Tuh, itu hutan. Sini, kebun teh. Sini trek. Oh ada pohon tumbang. Kokorek katanya. Kaget gua. Masih ya terus. Ini tadi mau ke kanan ke mana orang deh? Ya guys, ada gini jalannya nih. Ini bisa buat camp. Ini buat camp bisa. Sini, tuh atas. Di sini ke kanan. Sini kayaknya. Ini banyak jalan sih guys. Jangan saya petunjuk ya.
Sini nih. Iya. Kok dia no? Ah, benar ya. Nih guys, udah setengah perjalanan. Ada batu, ada kayu. Ini nggak ada tanda lagi, Kita terus melewati kebun pinus, guys. Perkebunan pinus. Di sini ternyata guys kayak ada tunjuk lagi guys. Pinus semua, guys. Pinus guys pada besar. Pohon pinus. Lumayan sih guys, ngas-ngasan guys. Tuh. Ke bawah ke situ. Lumayan sih guys, ngos-ngosan. Udah, masih pinus, masih perkebunan pinus, banyak banget. Pinggir kiri itu perkebunan teh guys. Udah jam berapa ya? Jam 3:30. Belum ke pos 1 gitu guys, 3:30. Kan ke posisi teh? Belum. Kita belum nyampe pos 1 ya guys. Belum guys, belum nyampe pos 1. Pokoknya luar biasa jalannya. Nah, tandanya itu nggak ada tanda lagi guys. Tadi gak ada tanda guys, udah 2 kali. Oh, saya tadi no anjay. Saya lah banyak. Nyala tuh lah dia. Lang kali itu kayak jalan. Malah tinggal lipat ini. Serap gitu. Kebelah dia tay, HP-nya kebelah dia tuh. Mondek nyala ke itu kebelah dia, HP-nya kebelah situ. Milik orang kan. Berapa? Anginnya lumayan sih guys. Ada. Anjay, nggak ada tanda guys. Ini lembahan di bawah. Jangan tertanya. Heeh. Nih saya Tar. Bonte. Duh, nggak ada tanda guys. Ini kebun teh. Stop. Nih. Perkebunan teh. Sini gak boleh. Sini gak boleh. Nih. Kebun teh. Itu Gunung Burangrang guys. Itu Gunung Burangrang di situ. Kalau kelihatan ya. Situ. Itu Gunung Burangrang. Berarti adanya di kanan di situ. Ambil kebun teh, ambil sini no. Ambil sini aja nih, ambil tengah. Ambil sini ya no ya. Oh. Ya no ya. Sini. Ya.
Sarua kene ada ka dirinya kene. Heeh. Nih guys. Silau no. Belum ada tanda lagi guys. Tuh ada sana lagi di puncak. Ini ke bawah. You know. Awas, pelan. Yuk. Ada tanda-tanda kita kayak gitu sih guys. Ada tanda-tanda puncak. Puncak. Ada tanda-tanda puncak kayak gitu. Lumayan sih guys. Ini masih lumayan sih ke pos 3-nya. Ke pos 1 teh. Soalnya nih sampai 5 pos guys. Santai no. Biar nggak getar-getar. Santai no. You know. Ya Allah, mudah-mudahan reda ya Allah. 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 Itu caang. Hah? Itu caang. Pos atas sih nama. Istilah kota Bandung. Tuh. Enggak kelihatan. Banyak pepohonan, rapat banget pepohonannya. Allah, mudah-mudahan ya Allah. Angin aja ya Allah. Udah mulai gerimis guys. Cuman ya mudah-mudahan aja. Cuman angin aja yang lewat. Ini agak susah sih guys. Lumayan. Kata siapa ya? Suka warna treknya. Landai nanjak ini bos. Landai matamu. Lumayan sih guys, treknya nanjak guys. Kayak gak jauh beda sama Gunung Patuha. Pia Sinang Leret tuh, yang gedung sepus itu. Tuh di belakang Burangrang tuh, kalau kelihatan aja sama kamera itu Burangrang. Di belakang padahal City Lake, cuman dikarenakan banyak pohon. Hah? Mana ada tanda. Aduh. Kita bingung guys, jadi lihat map dulu guys. Nih. Sini. Situ. Hutan Tiis. Taman Wisata Hutan Tiis, ke atas puncak Upas Hill. Lumayan sih guys, udah tengah-tengah. Tapi nggak tahu, nggak ada tulisan pos-posnya gini loh. Ini jam berapa ya? Ini jam 3, jam 4. Ayo lanjut guys. Tengok. Yuk. Lanjut guys. Kita lanjut ke petualangan. Ya, dari
itu lumayan cukup pakai tenaga. Ini sebentar lagi kita masuk hutan tiis guys. Assalamualaikum. Nah kita korban ilallah. Ila hadrati habibina wa safina. Wa maulana qurrati ayunina. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa dzurriyyati walil baitil kiram. Sayyidil ilmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita mau masuki hutan Taman Wisata Alam Hutan Tiis. Bentar lagi. Ada pipa tuh. Pipa dari sana. Mata air ke sini. Nah, pipanya ke sini. Situ belok lagi ke sana. Tuh, di situ lagi di bawah. Di bawah ujung barang-barang. Ini ada patokan gini nih, ada puncak tulisan. Puncak ke sana. I know. Yo. Kita slow sih guys. Hikingnya slow. Enggak running kita. Nih bentar lagi. Hutan Tiis. Lurus aja. Sini kayaknya guys. Sini enggak? Sama aja sih guys, kita kesini guys, ke kanan guys. Ke kiri aja. Nanti ke kanannya pokoknya patokannya di situ pas di mana? Patokannya pas di pos 4 ya, no? 4 ya. Pos 4 langsung. Gas. Kata siapa guys? Landai guys. Nggak ada landai-landainya kecuali emang lewat jalur sepeda baru landai guys. Emang kalau lewat jalur yang banyak kebun teh, terus hutan Tiis. Berarti khusus sepeda kan tadinya. Landai. Ini nggak ada landainya guys. Apa landai? Anjak terus dari tadi guys. Ya sekali lagi kayak kepatuhan lah. Kesinang reret kayak gini. Tuh di bawah udah ada city lake padahal. Tuh. Cuman banyak pohon saking rapatnya guys. Ini di sini sih udah dingin sih guys. Cuacanya karena emang namanya juga Taman Wisata Alam Hutan Tiis. Tiis itu dingin guys.
Santai no, santai no. Saya Muhammad. Tuh guys, kota Bandung guys. Tuh. Stili kota Bandung. Nih. Kota Bandung tuh guys. Apa? Ada kikik. Sampai no. Ngerekam tuh? Hah? Ngerekam tuh? Nah. Oke. Masih nanjak guys, kata siapa landai guys. Ayo cepet tunjuk. Emang kita pakai jalur sepeda? Enggak lah, kita pakai jalur. Lumayan cok. Lumayan. Tuh Bandung guys, belakang guys. Ada keren Bandung. Nanti kita bisa melihat Cikuray dari sini, Ciremai. Itu sih guys yang kelihatan pandangan. Jawa Barat lah, perkiraan sih. Soalnya saya pernah lihat di vlog orang, itu emang ada. Berarti nih kawasan hutan tiis kayak gini guys. Hutan dingin. Jadi pinggir kanan kirinya pepohonan, bukan kebun teh lagi. Rapat banget guys. Aduh guys, landai katanya, landai matamu. Landai no. Wih guys, Bandungnya guys, no, Bandungnya guys tuh, keren men, Keren lah. keren banget. Bandung menyalawi. Apalagi kita di atas guys. Situ lagi situ guys. Ngopi guys, ngopi guys.
Kelihatan nggak guys itu lagi guys di sana. Itu situ lagi guys, kelihatan nggak guys? Ampun. Hah? Ya, Ano? tiris nawar 14 derajat jadi Emang aslinya? luar negeri wae. Tuh yang banyak itu situ lagi semua. Ini kayak tadi kan? Sini guys di atas nih. Itu lagi. Anjir. Jam 4.45 kita istirahat dulu guys. Istirahat dulu guys jam 4.06. City leg-nya. Keren di situ. City leg. Sini nih. Nih gantol ini. Sekelilingnya guys. Kita masak mie dulu guys, masak indomie dulu. Soalnya ini apa namanya? Masak pop mie dulu. Nunggu adzan dulu tadi. Jam 15.13 kita berangkat guys. Ke pos lewat hutan tiis langsung. Pos terakhir ke Upashil aja. Ini jam 6 mudah-mudahan kita sampai apa? Biar mangprang. Aman tuh? Aman. Semangat tuh. Ngopi guys. Gak usah guys. Kesini tuh gak usah landai-landai guys. Orang menanjak gitu. Ngopi guys. Gue Bang Reno bawa kopi guys. Kopi-kopi. Ntar. Bisa no? Bisa. Aman tuh. Ada 2 jalan. Ayo jalan no. Eunya. Asli lu jalan ini. Kiri. Jalannya. Ekstrim guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Ada pohon besar guys. Itu. Ya, Ayo. pohon besar guys. Assalamualaikum. Sini lembahannya ke bawah. Oh, cang bulan no? Hah? Cang bulan? Mana? Cang bulan. Lebih banyak. Bahe. Linum. Hah? Linum bahe. Iya, naon? Mana? Ini duduk nah. Pecahnya kalinya. Assalamualaikum. Hutan tis. Udah masuk hutan tis. Hutan dingin. Hadiah nu kan mana? Kadieu nu kan ya? Ya. Ambil jalur kebun teh aja. Ya. Mana? Kebun teh guys. Sukut teh. Letikan aja. Lain nyocol dah. Letikan. Guys. Jalannya guys. Keburangrang guys. Setilai kota Bandung tuh. Belum kelihatan di belakang. Setilai kota Bandung di situ. Keburangrang. Tapi ngeunahan jalan kirinya nanya. Jadi henteu nanjak pisan. Ka kiri mah. Tuh. Hah? Mana? Di jalanan. Jalan motor. Ya. Itu kan aja mah. Itu nang itu lampu. Mana? Heeh, lampu. Tower. Kabut barang-barang. Kabut nawat. Logoran lamun ada logoran. Menjadi Hah? Manggih warung terakhir cenah belok kanan. Udah kelihatan awannya. Udah mulai 5:30 sih guys ini. Hah? Manggil kur. Kawan. Ah ya.
lumayan guys, kos-kosan guys. Perlu persiapan guys kalau kesini guys. Ya, perlu persiapan ya. Lumayan soalnya kakinya guys. Gak bohong aku, serius. Kabut Hah? Yung kabut Kabut. Jalur cai no itu. Jalur cai. Yun. Nah, portal lah. Portal. Ke motor udah. Lewat dinya. Ada base camp. Base camp kayak itu. Ada plakat. Hah? Star SS2. Star SS2 ya. Kali ke kanannya. Kali no, kanan. Orang nyala kali. Batu tuh itu. Shelter Salikur. Pos 2 Salikur. Puncak ke kiri. Jadi itu kemana? Kali ya puncak. Bulangrang. Indah gitu. Wih, keren di dia, asli anjay. Keren bet. Ada puncak ke sini. Ada shelter di situ. Bandung. Mana no? Mana? Coba tuh. Mana tuh? Oh lumayan dia. Hah? Katanya sebalik deh. Udah duaan putih no. Tapi lumayan sih guys kesini, rada lumayan jalannya. Udah kabut di atas no. Kabut. Perkabutan guys. Keren banget barusan City Lake Kota Bandung, Cimahi. Bandung Barat. Udah senteran emang caan gue. Udah lumayan. Udah membiru langitnya. Kabut guys, ke bawah guys. Terada terkecilkan kameranya. Kabut. Kayaknya kayak gini sih guys.
Yalah, Non? lujit kan sandal lagi. Nah orang lujit. Nya ada kan lincak eta. Bisa kita maksa kartu buat. Pas mau ke puncak lumayan. Rada ini. Rada apa? Rada landai. Nah, bacaan deh. Ada. Itu sih. SS3 Tegas Star 3 Base Camp arah situ. Star SS. Nih ada tulisan puncak nih. Udah mulai kebuka sih guys. Vegetasinya ada tulisan puncak. Tuh udah mulai kebuka tuh. Tadi tertutup banget anjay. Banyak burung berkicauan. Ada puncak tuh, ada bisa. Terus sebelah ke warna.